Selepas kita kaji subuh ini tentang perkara kebenaran Al-Quran tentang mati dan akhirat, apakah selepas ini kita semuanya nak mati? Bukan. Apakah selepas tazkirah ini kita semuanya akan tinggalkan dunia ini? Tidak. Kita terus bersemangat. Yang di office makin semangat dia kerja. Yang berkebun bertani makin semangat pula. Apa maknanya? Keluar dari masjid, kita diajarkan Nabi baca doa. Allahumma ftahli. Nak masuk masjid, Allahumma ftahli abwaba rahmatik. Tapi bila nak keluar masjid, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Keluar masjid, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Berikan aku rezeki ya Allah. Kenapa keluar masjid minta beri rezeki? Karena selepas kita dapat rezeki, semuanya kita pakai untuk bekal menghadap Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat wa ala alihi wa ashabihi ahlil fadaili wal karamat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang berhormat Tuan Haji Abdul Hamid bin Mu'min ahli mesyuarat negara dan juga penghulu Mukim Liang, yang mulia para jemputan khas, tuan-tuan, puan-puan, datuk-datuk, datin-datin, muslimin muslimat, insyaallah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. 26 hari bulan saya di Turki, Istanbul. 27 hari bulan di Jeddah. 28 hari bulan di Brunei Darussalam. Esok balik ke Sumatera, Riau, Indonesia. Maknanya hidup ini terus berjalan. Kalaulah kita buat cepat dunia ini, tiba saja 2050. Kira-kira di manakah kita saat itu? Saya nak mengajak tuan-puan jamaah fardu subuh melompat 30 tahun. 2050. Yang hari ini berumur 50 sudah 80. Kalau ikut umur Nabi Muhammad SAW 63 tahun saja. 2050 umur saya 73 tahun. Sudah 10 tahun dimakan cacing tanah. Sudah mati. Tapi kalau tengok bentuk, nampaknya saya agak lambat sikit. Mana boleh kita pinta. Hidup umur ini kuasa Allah Subhanahu wa taala. Mati tidak perlu kita takuti, tapi yang perlu kita khawatirkan adalah apa yang kita siapkan yang akan kita bawa menghadap Allah Subhanahu wa taala. Manakala roh keluar daripada jasad, saat itulah berubah. Yang sebelumnya orang bertanya, mana Ustaz Abdul Somad? Masa itu roh ada lagi dalam jasad. Tapi selepas roh keluar dari jasad, orang tidak lagi bertanya, mana Ustaz Abdul Somad? Tapi Tok Imam mulai bertanya kepada jamaah masjid, mana jenazahnya? Sebab jenazah masa orang solat sembahyang asar, zuhur, jenazah di luar masjid. Selepas itu imam bertanya kepada makmum, mana jenazahnya? Tak lagi bertanya mana ustaz, tapi mana jenazahnya. Sebelumnya orang bertanya mana ustaz fulan, tapi selepas roh keluar dari jasad, yang sebelumnya dipanggil, dihimbaulah dia kepada Al-Mukarram, yang mulia, Al-Ustaz Abdul Somad. Tapi selepas roh keluar dari jasad, tak lagi dipanggil Al-Mukarram, tapi ada panggilan baru, Al-Marhum. Al-Mukarram dimuliakan, Al-Marhum dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Maknanya apa?
tinggallah rumah yang besar, tinggallah kereta yang mahal, tinggallah istri yang dulu katanya sehidup semati, rupanya sebelum Israel datang. Selepas Israel datang, aku hidup, kau mati. Tinggallah semuanya. Lalu apalah yang boleh kita bawa ke dalam alam barzah, alam kubur itu? Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Kami tulis semua amal mereka dan langkah-langkah tapak kaki. Langkah tapak kaki sembahyang subuh berjamaah, inilah yang akan menolong di alam kubur. Mengangkat tangan bertakbir, Allah usalli fardhu subhi raka'ataini adaan ma'muman lillahi ta'ala, Allahu akbar, itulah yang akan menolong. Likulli sulama minkum sadaqah, tiap tulang-tulang nilai yang akan menolong. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Itu saja yang dapat menolong. Yang lain daripada itu tinggal. Hari pertama anak menantu, kawan, jiran semuanya menangis. Kenapa dia begitu cepat pergi? Kenapa dia begitu meninggalkan kita? Bilalah kita boleh minum kopi lagi, teh tarik? Tapi selepas itu semuanya 2-3 hari mereka akan lupa. 5-6 bulan mereka pun lupa. Selepas itu kita sajalah lagi yang menghadap Allah. Walaqad ji'tumuna furada. Kamu akan datang menghadap aku, kata Allah, furada, sendirian. Kama khalaqnakum awwala marrah. Sebagaimana kamu dulu keluar dari rahim ibu kamu sendiri, maka kamu pun juga akan datang menghadap aku bersendirian. Tak ada orang lahir boleh kembar berdua, tapi meninggal mati syahid beramai-ramai pun tetap akan menghadap Allah Subhanahu wa taala dalam sendirian. Tajuk kita subuh ini adalah kebenaran Al-Quran tentang akhirat. Belum lagi kita hari kiamat, belum lagi menghadapi hari kiamat, maka ada satu kiamat kecil. Kata Nabi SAW, idza waqa'at ala ahadikumul qiyamah, kalau terjadi kiamat pada diri kamu. Kiamat terjadi di dunia. Mana ada kiamat terjadi pada diri kamu sendiri? Makna kiamat terjadi pada diri sendiri adalah kiamat sendiri mati. Orang lain hidup, kita sudah mati. Idza waqa'an ala ahadikumul qiyamah, kalau hari kiamat terjadi pada diri kamu, wa fi yadihi fasilah, di tanganmu ada anak pokok kurma, falyughrisha, tanamlah. Kamu sudah mau mati, tapi di tanganmu ada anak pokok kurma, tanamlah. Bila kita tanam kurma tahun 2020, bila kita boleh memakan buahnya? Kurma berbuah 15 tahun, 2035. Untuk apa kita tanam 2020? Kita tak akan bernaung di bawah daunnya yang rindang. Kita tak akan pernah memakan buahnya yang manis. Untuk apa kita tanam tahun 2020? Dia akan berbuah berputik tahun 2035. Yang makannya bukan kita. Ada burung, ada manusia yang bernaung di bawah daunnya, maka mengalirlah ke tempat kita. Itulah yang disebut dengan amal jariah. Oleh sebab itu, berpikir tentang mati ini penting. Ada satu nasihat yang tidak bersuara, yang tidak berbunyi, yang tidak berhuruf. Ada tazkirah dari ustaz bersuara, ada khutbah dari tok guru berbunyi. Tapi ada nasihat tak bersuara, tak berbunyi. Dia adalah wakafa bil mauti wa'iza. Cukuplah kematian saja sebagai nasihat. Bila ada jamaah muslimin muslimat dengar tazkirah tak masuk ke telinga, mendengar khutbah tak menyentuh ke dalam hati, maka kata Nabi SAW, man syahidal janazata, siapa yang menyaksikan jenazah hatta tusalla alaiha, ikut hingga sembahyang salat jenazah, lahu qirat, dapat pahala 1 qirat. Wa man syahidal janazata, siapa yang menyaksikan jenazah hatta tudfana, hingga dia dikuburkan ke liang lahat, lahu qiratan, dapat 2 qirat. Wa mal qiratan ya Rasulullah, apa 2 qirat itu wahai Rasulullah? Kata Nabi SAW, mithlul jabalainil azimaini, seperti 2 bukit Uhud yang besar. Apa guna kita ikut jenazah sampai ke liang lahat? Supaya mata menengok liang lahat yang kecil, yang pendek,
Disitulah kita akan masuk, disitulah kita akan disemayamkan, dibaringkan, ditimbun. Selepas itu semuanya akan balik ke rumah dan semuanya hanya tinggal kenangan saja. Mana yang boleh menolong kita? Yang boleh menolong adalah tengah malam bangkit tahajud, wa minal laili, dari sebahagian malam fatahajjad, lawan tidur, lawan kantuk, lawan mata, kerana itulah yang akan menolong di liang lahat. Selepas tahajud witir, usolli sunnatal witri thalatha raka'atin lillahi ta'ala, itu saja yang boleh menolong. Raka'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha, 2 rakaat qabliyah subuh lebih baik daripada dunia dan seisinya. Tuan-puan yang tadi datang ke masjid, masa muadzin sudah qamat, qad qamatis salatu, qad qamatis salah, maka sudah kehilangan dunia beserta isinya. Maka qabliyah subuh boleh dilaksanakan selepas salat subuh. Selepas salat subuh buat qabliyah subuh, qada. Nabi SAW mengqada qabliyah subuh, tidak pernah meninggalkan qabliyah subuh. Rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua qul huwallahu ahad, khairum minad dunya wa ma fiha. Lalu kemudian salat subuh. Kalau qabliyah subuhnya lebih baik daripada dunia dan seisinya, apalagi salat subuhnya. Man shalla subha fi jama'atin, siapa yang salat subuh berjamaah, thumma qa'ada yadhkurullah, selepas salat subuh dia tak balik ke rumah tapi dia duduk berzikir dengan Allah. Majlis kita ini majlis zikir, sebab yang kita baca ayat Quran, hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man qa'ada yadhkurullah, kemudian dia duduk berzikir dengan Allah hatta tatlu asyam, sampai terbit matahari. Terbit matahari sekarang syuruk 6.36. Tapi masa 6.36 kita tak boleh solat, sebab 6.36 syuruk terbit matahari disebut dengan qarnai syaitan, waktu 2 tanduk syaitan. Itulah waktu yang dipakai oleh kafir musyrik jahiliyah, menyembah berhala Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Ta'ud, Naham. Maka kita lalukan dia lebih kurang 15 minit. Selepas itu barulah solat sunat isyraq, awal duha. Bila kita solat subuh berjamaah di masjid, duduk berzikir dengan Allah, selepas itu solat sunat disebut isyraq. Tapi bila tak cukup 3 syarat, awal duha. Solat isyraq baik, duha pun baik, bekal menghadap Allah subhanahu wa ta'ala. At-tafakkur sa'ah, berfikir sesaat, sekejap berfikir, khairum min qiyami laylah, lebih baik daripada sembahyang sepanjang malam. Ada orang sembahyang sepanjang malam, dari isyak hingga subuh, tegak rukuk sujud, tegak rukuk sujud. Esok malam dia tak sembahyang lagi. Bila ditanya orang, kenapa awak tak tahajud lagi? Rasa-rasanya dah cukup bekal nak masuk surga Allah SWT. Tafakkur sa'ah, berfikir sesaat, apa yang akan kita bawa. Kita ni sedang di mana, berapa lama, akan ke mana, apa yang akan kita bawa mati menghadap Allah subhanahu wa ta'ala. Apa yang dicari Abdul Somad ke Kuala Belait? Betul. Apa yang dicari kemari jauh ke Kuala Belait? Tak lain tak bukan doa orang-orang soleh. Kalau sampailah berita kepada orang Kuala Belait, Lumut, Ustaz Abdul Somad dapat berita. Semalam ada berita, Ustaz Abdul Somad dapat visiting professor dari Universiti Islam Sultan Syarif Ali. Orang Kuala Belait pun Masya Allah, Alhamdulillah. Dari mana dia tahu? Dari Facebook, dari WhatsApp, dari Instagram. Tapi ada berita lain, datang pula berita Ustaz Abdul Somad sudah mati, meninggal dunia. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang Kuala Belait semuanya mengirimkan Al-Fatihah untuk almarhum Abdul Somad. Al-Fatihah. Jangan kirim sekarang, belum lagi. Itu sajalah yang diinginkan dari bersilaturahim. Maka selalu kita datang ke masjid solat berjamaah. Supaya apa? Supaya manakala datang berita kita sudah mati, orang tahu mana si fulan yang dulu selalu dengan kita, yang selalu di saf awal, yang selalu di ujung, yang selalu solat, yang selalu berjamaah, yang selalu bertarawih, yang selalu baca yasin. Dia sudah mendahului. Dia akan doakan Allahumma fir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Tapi ada manusia
Tak pernah datang, tak pernah, tiba-tiba hilang saja. Memang sudah lama dia hilang. Orang tak tahu bila dia hilang, bila dia pergi menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak ada bekal yang paling baik adalah kecuali salat. Inna awwala ma yuhasabu bil 'abdu yaumal qiyamah. Yang pertama kali dihisab, dihitung, dikira dari seorang hamba adalah salatuhu, salatnya. Idza salahat, kalau salatnya baik, salahal amalu kulluh, amal yang lain ikut menjadi baik. Wa idza fasadat, kalau salatnya rusak, fasadal amalu kulluh, amal-amal yang lain pun ikut menjadi rosak. Tidak akan mungkin atap kubah ini elok kalau tiangnya lapuk. Kenapa tiang tegak berdiri kubah? Sebab tiangnya adalah tiang-tiang yang kokoh. As-salatu imaduddin, salat adalah tiang agama. Yang pertama kali ditanya nanti adalah salat. Dunia ini sementara, sampai masanya akan terjadi hari kiamat. Amma yatasaalun, mereka bertanya-tanya tentang hari kiamat. Anin naba'il azim, tentang berita besar bahwa dunia ini akan hancur. Alladzi hum fihi mukhtalifun, mereka ada yang mengatakan dunia ini tidak akan kiamat, dia akan kekal abadi, selamanya akan seperti ini. Hum yakhtalifun, kalla, kata Allah tidak. Kalla, sekali-kali tidak. Kalla saya'lamun, mereka nanti akan tahu bahwa masanya tiba, dunia ini akan hancur berkeping. Idza sama'un fatarat, langit terbelah. Wa idzal kawakibun tasarat, planet hancur. Wa idzal biharu fujirat, lautan diletupkan. Wa idzal biharu fujirat wa idzal quburu bu'asirat, semua yang dikubur akan dibangkitkan tegak berdiri menghadap Allah. Yaumal taffatis saqu bis-saq, hari itu kaki berjumpa dengan kaki, betis berjumpa dengan betis. Kenapa Allah tak mengatakan lutut berjumpa dengan lutut? Sebab kita bukan tamu yang dimuliakan dalam keadaan duduk, tapi kita dalam keadaan tegak. Kita adalah makhluk yang hina, membawa banyak dosa. Saat itu kaki tegak berdiri berapa lama? Ada yang tenggelam kerana panas terik padang mahsyar sampai peluh ke mata kaki, ada yang sampai ke pinggang, ada yang sampai ke bahu, ada yang sampai ke leher, ada yang sampai tenggelam. Akhirnya mereka datang menghadap kepada Nabi Adam alaihissalam. Adam, kami tak tahan tegak lama di padang mahsyar, menghadaplah kepada Allah Adam, supaya Allah putuskan mahkamah, supaya Allah buka pengadilan ini. Apa kata Adam? Aku tak sanggup menghadap Allah, aku malu menghadap Allah. Sebab dulu Allah berkata, la taqraba hadhihi syajarah, jangan kau dekati pokok kayu ini. Aku bukan hanya mendekati, tapi aku makan buahnya, buah kuldi. Man, Adam berdoa, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Doa yang paling tua dalam Quran adalah doa Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kita tak pernah lupakan doa, kita selalu bawa doa, karena ini doa awal manusia, doa Adam alaihissalam. Datang mereka kepada Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh, menghadaplah kepada Allah. Kata Nabi Nuh, aku malu menghadap Allah. Sebab apa? Sebab dulu datang banjir besar, aku pun mengajak anakku untuk naik ke atas sampan. Ya bunayya, wahai anakku, irkam ma'ana, marilah naik ke atas sampan perahu bahtera ayah. Apa kata anaknya Kan'an? Sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma', aku tak mahu ikut kamu. Sa'awi ila jabalin, aku akan naik ke atas bukit, ya'simuni minal ma', insyaallah aku selamat daripada air ini. Tapi rupanya manakala anak akan tenggelam, saat itu apa kata Nabi Nuh alaihissalam? Ya Rabbi, inna bni min ahli, ya Allah, itu anakku ya Allah. Nabi Nuh tak ada berkata kepada Allah, ya Allah selamatkan dia, tak ada. Tak sanggup lidah Nabi Nuh berkata selamatkan dia, sebab dia adalah menderhaka. Tapi apa kata Nabi Nuh? Inna bni min ahli, itu anakku akan tenggelam, akan mati di atas bukit ya Allah. Apa kata Allah Subhanahu wa taala marah kepada Nabi Nuh? Innahu laisa min ahlik, dia bukan anakmu. Innahu amalun ghairu salih, karena amalnya tak saleh. Malu Nabi Nuh menghadap Allah Subhanahu wa taala.
sampai akhirnya mereka menghadap kepada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad saja yang berani menghadap kepada Allah. Oleh sebab itu, kita boleh jadi umat yang umurnya paling pendek, yang ibadahnya paling sikit, tapi kerana Nabi kita yang awal berani menghadap Allah, maka kitalah yang pertama kali masuk ke dalam surga Jannatul Firdaus. Kalau orang Kuala Belait, orang Lumut nanti semuanya masuk ke surga, sampai ke Jannatul Firdaus tak nampak Abdul Somad, jangan takut, jangan khawatir, tanya malaikat, mana Abdul Somad? Kata malaikat, dia di ruang VVIP. Mana boleh kita sombong merasa diri penghuni surga. Man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dakhalal jannah. Janji Nabi SAW. Janji Nabi dari mana? Dari Allah. Allah kalau sudah berjanji, innaka la tukhliful mi'ad. Allah tak ingkar janji. Man qala la ilaha illallah, sesiapa saja yang berkata la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, aku bersaksi Muhammad Rasul utusan Allah, dakhalal jannah, dia pasti masuk surga. Datang sahabat bertanya, wa in zana wa in saraq, bagaimana kalau dia berzina, bagaimana kalau dia mencuri? Kata Nabi, wa in zana wa in saraq, dia berzina, dia mencuri, tetap masuk surga. Yang mencuri masuk surga, yang berzina masuk surga. Oh, sedapnya jadi umat Muhammad SAW. Berzina masuk surga, mencuri masuk surga, makan riba masuk surga, makan haram masuk surga. Cuma betul semuanya masuk surga. Bila yang jadi masalah, bila dia masuk surga. Sedangkan kita ini ingin masuk surga, tapi tak ada singgah dulu di neraka jahanam. Makanya kita selalu berkata subuh, lepas subuh 7 kali, Allahumma ajirna minan nar, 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 Allahumma ajirna minan nar. Makna Allahumma ajirna minan nar, jangan sampai kami singgah di neraka jahanam, terus saja masuk ke dalam surga Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Masuk ke dalam liang kubur, ke dalam liang lahat, yang pertama kali membusuk mata. Sebab mata ini isinya air. 7 hari di dalam, mata pun menghitam. Kadang belum mati pun dah hitam. Banyak perempuan takut mata hitam, maka sebelum tidur malam dia potong timun. Takut. Tak perlu takut. Yang perlu kita takut adalah apa bekal kita menghadap Allah manakala mata hitam dalam liang kubur. Selepas itu sebulan 2 bulan, perut pun membesar, meletup. Datanglah segala cacing-cacing, datanglah kala, datanglah ular, menyantap semuanya, habis. Manakala digali kubur, tulang-tulang belulang itu pun hancur. Ustaz Abdul Somad, dulu makam almarhum ayahanda kami digali sebab kami nak pindahkan. Ada tulang belulang, semua tulang pun rupanya hancur. Tapi ada satu tulang yang tak hancur, namanya azmuz zanab, ujung tulang belakang, bagian bawah sebesar ibu jari, induk jari. Itulah yang ditunjuk Allah Subhanahu wa taala, innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Tegak balik, berdiri tegak balik, datang balik daging-daging, tumbuh tulang belulang, hidup menghadap Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang tidak diyakini oleh Asi bin Wa'il. Ada seorang lelaki namanya Asi bin Wa'il, dia bawa tulang, dia menghadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad. Dia tak panggil ya Rasulullah, dia tak panggil ya Nabi Allah, tapi dia panggil ya Muhammad. Apa kata dia? Ayuhya rabbuka hadzal idhama ba'dama baliya wa ramma? Sanggupkah Tuhanmu menghidupkan makhluk yang sudah mati, hancur menjadi tulang? Nabi Muhammad diam. Nabi tak boleh jawab sebelum wahyu datang. Nabi diam saja. Datang Jibril membawakan ayat. Qul, katakan ya Muhammad, yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marrah. Qul, katakan ya Muhammad, yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marrah. Dia yang pertama kali menciptakan dari tak ada menjadi ada. Dan dulu sebelumnya tak ada, dia buat menjadi ada. Dulu sebelumnya Abdul Somad tak ada, dia buat menjadi ada. Selepas ada ini dia buat lagi menjadi tak ada.
Sanggupkah dia mengembalikan lagi menjadi ada? Sanggup. Maka dengan satu kata, innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun, Abdul Somad akan tegak berdiri lagi menghadap Allah Subhanahu wa taala. Tapi bukan untuk beramal. Datang tegak berdiri bukan untuk bersalat, datang tegak berdiri bukan untuk berzikir, tapi datang tegak berdiri untuk ditanya, la tus'alunna yauma idzin 'anil na'im. Kamu semua akan ditanya tentang naim. Langkah kaki kemana, kedipan mata dipandang untuk apa, pendengaran telinga dipakai untuk apa. Inna sam'a, pendengaran, wal basar, pandangan mata, wal fuad, bisikan hati, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Semua akan disoal, semua akan ditanya di hadapan Allah. Siapa yang akan bersaksi? Al yawma nakhtimu ala afwahihim, mulut terkunci. Wa tukallimuna aydihim, tangan akan bicara. Wa tashhadu arjuluhum, kaki akan bersaksi. Bima kanu yaksibun, semua. Tapi manusia ini kadang kalau lidahnya bicara, dia mengaku ini bukan kerja saya, ini saya silap, ini khilaf, ini lupa, ini salah, semua lidah. Maka lidah tak lagi bicara. Apa kata Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Isra juzuk 15? Iqra, baca. Tapi di akhirat kita tak disuruh baca Quran lagi. Iqra kitabak, baca buku tulisan amal. Kafa binafsikal yawma 'alaika hasiba, cukuplah itu sebagai alat untuk menghitung segala amal. Orang yang melakukan perbuatan dosa, dia tengok covernya dosa, bab 1 dosa, bab 2 dosa, bab 3 dosa, pembuka dosa, muqaddimah dosa, penutup pun dosa. Apa kata dia? Mali hadzal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Mengapalah buku kitab saya ini yang kecil yang besar semuanya isinya dosa. Dia lupa, tapi Allah SWT tak lupa. Inna alaikum lahafizin, bersama kamu ada malaikat-malaikat kiraman katibin. Kiraman, malaikat yang mulia. Katibin, malaikat mencatat, menulis. Ya'lamuna ma taf'alun, malaikat itu tahu apa yang kamu tak tahu. Makanya kata Nabi SAW, Isma syi'ta, datang Jibril menjumpai Nabi. Apa kata Jibril kepada Nabi SAW? Isma syi'ta fa innaka mayyit, hiduplah sesuka hatimu, kau pasti akan jadi mayat. Hiduplah sesuka hati. Nak hidup cara sekular, nak hidup macam Fir'aun, hiduplah. Fa innaka mayyit. Nak hidup cara Qarun, hiduplah. Nak hidup cara siapapun, hiduplah. Fa innaka mayyit. Tapi ingat, kau akan menjadi mayat dan akan menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi bila ada orang berfikir bahwa dia akan hidup abadi, maka sesungguhnya dia sudah bercanggah dengan Al-Quran. Tajuk kita subuh ini adalah kebenaran Al-Quran tentang mati dan akhirat. Dan tadi pula ayat yang dipilih oleh Tuan Imam, wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala wal akhiratu khairul laka minal ula. Walal akhiratu, akhirat, khairun, lebih baik, laka, bagi engkau, minal ula, daripada dunia ini. Akhirat lebih baik daripada dunia ini. Tapi bukan berarti kita tinggalkan dunia. Saya tidak mahu selepas tazkirah subuh ini semuanya tak ada masuk office. Semua tak masuk office. Lepas itu esok ditanya, kenapa awak tak masuk office? Kata Ustaz Abdul Somad, wal akhiratu khairul laka minal ula. Tak ada guna kita lagi dunia, kita dah nak kiamat. Oh, bukan itu. Bukan itu. Wa bataghi fima ataka Allahu daral akhirah. Carilah bekal untuk akhirat. Carilah. Wala tansa nasibaka minad dunya. Tapi dunia jangan lupa. Laisa bi khairikum man taraka dunyahu li akhirati. Orang yang baik bukan orang yang meninggalkan dunia ini untuk akhirat saja. Wal akhiratahu li dunyahu, bukan pula yang meninggalkan akhirat sibuk mencari dunia sampai lupa akhirat, bukan. Liusiba minhuma jami'an, dapat dua-duanya. Dunia dapat, akhirat dapat. Itulah makanya doa kita dari rukun Yamani ke Hajar Aswad, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati
hasanah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Tapi ada satu jamaah umrah doa dia lain pula. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati Fatimah. Rupanya dia pergi umrah, istri dia yang pertama Hasanah, yang kedua Fatimah. Itulah pentingnya kita paham apa isi doa yang kita baca, supaya dia masuk ke dalam hati. Selepas itu kita khusyuk. Dan yang paling penting adalah selepas beramal itu kita makin semangat mencari dunia. Selepas kita kaji subuh ini tentang perkara kebenaran Al-Quran tentang mati dan akhirat, apakah selepas ini kita semuanya nak mati? Bukan. Apakah selepas tazkirah ini kita semuanya akan tinggalkan dunia ini? Tidak. Kita terus bersemangat. Yang di office makin semangat dia kerja. Yang berkebun bertani makin semangat pula. Apa maknanya? Keluar dari masjid, kita diajarkan Nabi baca doa. Allahumma ftahli. Nak masuk masjid, Allahumma ftahli abwaba rahmatik. Tapi bila nak keluar masjid, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Keluar masjid, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Berikan aku rezeki ya Allah. Kenapa keluar masjid minta beri rezeki? Karena selepas kita dapat rezeki, semuanya kita pakai untuk bekal menghadap Allah Subhanahu wa taala. Makin kaya, makin banyak duit, makin cepat masuk ke dalam surga. Bila ada orang mengatakan orang miskin lebih dulu masuk surga, miskin yang bagaimana? Sudahlah miskin, tak bersedekah, tak solat, mencaci maki Allah taala, di dunia sengsara, di akhirat neraka jahanam sudah siap menunggu. Nauzubillah. Oleh sebab itu, kalau kita baca hadis-hadis yang banyak, maka orang yang banyak rezeki itulah yang lebih dulu, lebih dekat, lebih masuk ke dalam surga. Man bana masjidan, sesiapa yang membina masjid, banallahu mithlahu baitan fil jannah, dibinakan untuk dia satu rumah di dalam surga. Masjid ini masjid wakaf. Mudah-mudahan yang mewakafkan masjid ini diberikan Allah ampunan surga, diberikan tempat yang layak, diampunkan segala silap salah dosa. Man bana masjidan, siapa yang membina masjid, maka semua orang yang beramal subuh ini sembahyang qabliyah, masuk masjid tahiyatul masjid, selepas itu qabliyah subuh, selepas itu solat subuh, selepas itu zikir dan doa, selepas itu tazkirah, selepas tazkirah soal jawab, selepas soal jawab breakfast, maka mengalir pahala-pahala tak putus. Itulah yang dikatakan Nabi dalam Sahih Muslim, idza matal insan, kalau manusia mati inqata'a, putus. Tapi ada yang tak putus, shadaqatun jariyah, sedekah jariyah. Jadi anak-anak muda belia, puan-tuan, mesti dalam pikiran kita ni kita tanamkan, sebelum aku mati aku mesti bina masjid. Amin. Sebelum mati mesti bina masjid. Sebab itulah amal yang menolong kita. Tapi selepas kita bina masjid, kita sholat juga. Sebab sekarang ini banyak juga orang selepas dia bina masjid, awak tak ke masjid? Tak, saya tunggu amal jariah aja. Mana boleh? Kita bina masjid, kita wakafkan Al-Quran, kita galikan perigi untuk orang berwudu, untuk mudahkan minum, untuk memberikan amal jariah. Datanglah saat menjumpai Nabi SAW. Ya Rasulullah, ummi matat, mak saya sudah mati, meninggal dunia. Afa atasaddaqu anha, kalau saya bersedekah, sampai tak sedekah ni untuk almarhumah bunda mak saya. Kata Nabi SAW, tasaddaq ya Sa'ad. Sa'ad sedekah, sampai sedekah. Ayu sadaqatu afdal, sedekah apa yang paling afdal, yang paling utama ya Rasulullah? Kata Nabi SAW, saqiyul ma, memberikan air minum. Maka sampai pahala. Tempat air wudu, memuliakan anak yatim, fakir miskin. Orang yang mendustakan agama bukan orang yang mencaci maki Al-Quran. Orang yang mencaci maki Al-Quran jelas kafir. Orang yang mendustakan agama, siapa dia? Apa kata Allah? Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah kamu siapa itu orang yang mendustakan agama? Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Orang yang menyia-nyiakan anak yatim.
Orang yang membiarkan fakir miskin, mereka itulah orang-orang kata Nabi dalam Al-Quran yang dibacakan, fadzalika alladzi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin fawailul lil musallin. Orang yang salat itu pun juga mendustakan agama sebab dia lalai dalam salatnya. Maka kita senantiasa mengingat Allahu Akbar, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni, at-tahiyyatul mubarakatuh, Allahumma hdina fiman hadait. Sentiasa ingat kepada Allah SWT. Itu sajalah bekal yang akan dibawa menghadap Allah. Wallahi, kata Nabi, demi Allah, wallahi demi Allah, inilah astaghfiru ila rabbi, aku beristighfar memohon ampun, wa atubu ilaihi, dan bertaubat 100 marrah fil yaumi wal lailah. Sehari semalam 100 kali Nabi bertaubat, beristighfar. Hadis ini problem, muskil. Sebab apa? Nabi tak ada dosa, Nabi terpelihara. Kenapa dia beristighfar, bertaubat 100 kali? Dikaji-kaji oleh ahli hadis. Kenapa Nabi bertaubat 100 kali? Apa dosa Nabi? Nabi tak ada minum khamar, Nabi tak ada berjudi, Nabi tak ada berzina, Nabi tak ada makan riba. Kenapa dia bertaubat 100 kali? Rupa-rupanya taubat Nabi bukan sebab zina, bukan sebab khamar, bukan sebab judi. Lalai, lupa sekejap pun sudah dianggap sebagai dosa. Kalaulah lalai itu dianggap dosa, rasanya kita inilah paling banyak dosa. Sebab sikit-sikit lalai, sebab sikit-sikit lupa, sebab sikit-sikit lupa. Tazkirah ni pun lupa. Ustaz Abdul Somad, saya lupa. Jangan takut, sebab dah ada orang Jepun yang menolong kita untuk ingat. Nama dia Sonic and Panasonic. Mereka ini datang mengingatkan kita. Maka hari ini rekod semua. Jangan takut, jangan khawatir. Yang lupa diingatkan lagi. Ustaz Abdul Somad, saya tak ingatlah apa tazkirah Ustaz tadi. Jangankan tuan-puan, saya yang menyampaikan pun lupa. Manusia, al-insan, manusia, makanul khata' wan nisyan, tempatnya lupa, silap, salah. Bila ada orang berkata, saya tak pernah silap, saya tak pernah lupa, saya tak pernah salah, masa itu dia sedang silap, lupa, khilaf dan salah. Oleh sebab itu maka kita yang lupa ini diingatkan balik. Ingat mengingatkan itu bahasa Arabnya tazkirah. Hadhihi tazkirah. Ini majlis ingat mengingatkan. Faman syaa dzakarah. Siapa yang nak ingat, ingatlah dia. Siapa yang tak ingat, maka lupa, lalai, itulah yang akan membuat dia masuk ke dalam azab Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita sampai hari kiamat selamat daripada lupa. Sampai manakala malaikat maut mencabut nyawa pun kita tetap saling ingat mengingatkan. Watawasau bil haq watawasau bis sabr. Bila ada kawan, sahabat, jiran, anak menantu di hospital, lupa dia mengingat Allah, kita ingatkan la ilaha illallah. Yang membisikkan ke telinganya satu orang sahaja. Jangan kerana saya sampaikan hadis talqin la ilaha illallah, semua yang melawat, semua nak membisikkan. Satu orang sahaja yang berbisik ke telinga dia, la ilaha illallah. Bila nampak lidah dia sudah bergerak, suara tak ada lagi, suara tak keluar lagi, lidah pun sudah mulai masuk ke dalam pendek, tapi nampak bergerak. Bila dah nampak, diam, jangan ganggu lagi. Tapi bila dia mengigau-ngigau, dia tanya, berapa dolar sekarang? Itu usah ingat lagi, bisikkan lagi, ulang sampai la man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah. Siapa yang akhir kalamnya la ilaha illallah dakhala al-jannah. Menangislah seorang puan, meneteskan air mata, datang kepada ustaz. Ustaz, kenapa? Suami saya masa meninggal tu tak sampai ke ujung. Apa kata dia? La, mati. Sudah sampai. Innamal a'malu binniyat. Orang akan sampai sesuai dengan niat. Jadi jangan khawatir. Khawatir ada yang sampai la, mati. Ada yang sampai la ilaha. Kafir ni, tak bertuhan. Atheist, tak bertuhan. La ilaha, mungkin di lafaznya tak sampai,
tapi di dalam hatinya sudah sampai, karena Nabi mengajarkan laqinu mautakum, talqinkan orang yang akan sakaratul maut di antara kamu dengan melafazkan la ilaha illallah. Maka itu saja yang dapat menyelamatkan kita. Makanya belum lagi terbuka mata di Makkah, di Madinah azan 2 kali. Azan pertama 1 jam sebelum azan subuh masuk. Selepas itu azan diingatkan kita, asyhadu an la ilaha illallah, terbuka. Dan bayi, anak yang baru lahir pun itu juga yang membuka matanya saat di telinga dibisikkan asyhadu an la ilaha illallah. Dan orang yang mati pun itu juga yang dibisikkan ke telinga dia, la ilaha illallah. Belum ada rasanya orang Brunei yang lahir dibisikkan ke telinga, aku akan kirim engkau ke UK. Tak ada. Itu nanti. Sekolah ni penting, nak belajar ke Kahirah, ke UK penting, tapi yang paling penting adalah mati dalam keadaan la ilaha illallah. At-tahiyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalamu alayna wa ala ibadillah salihin. Asyhadu an la ilaha illallah. Dalam mazhab Syafi'i, telunjuk naik masa lafaz Allah. Mulut menyebut Allah, hati mengingat Allah, mata menengok telunjuk, maka kuatlah dia. Asyhadu an la ilaha illallah. Mazhab Syafi'i. Adapun mazhab Maliki bergerak dari awal hingga akhir. At-tahiyatul mubarakatuh salawatut thayyibatullah. Bila ada yang bergerak mazhab Maliki, usah tengok telunjuk dia, tengok telunjuk kita. Rosak hati kita gara-gara itu. Menguatkan hati adalah dengan berzikir. Karena itulah yang kita bawa. Selepas la ilaha illallah, apa kata Tok Imam, apa kata Tuan Guru? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah SAW kalimatu haqqin alaiha nahya. Dengan itu kita hidup. Wa alaiha namutu. Dengan itu kita mati. Wa biha nub'atsu. Dengan itu nanti kita akan dibangkitkan di padang mahsyar. Makanya selalu dibacakan doa, Allahumma ahyina bil iman wa amitsna bil iman. Hidupkan kami dengan iman, matikan kami dengan iman. Wa akhrijna minad dunya ma'al iman. Keluarkan kami dari dunia ini, masuk ke alam barzah dengan iman. Wa adkhilnal jannata ma'al iman. Masukkan kami ke dalam surga membawa iman. Iman yang mana? At-tasdiqu bil qalbi, hatinya meyakini, wal iqraru bil lisani, dilafazkan dengan lidah, wal amalu bil arkani, diamalkan dengan tangan, badan, mata, telinga, kaki. Allahu akbar. Itulah bekal menghadap Allah Subhanahu wa taala sampai akhirnya wasiqal ladzina taqaw ilal jannati zumara, wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Orang-orang yang sudah beriman, beramal soleh itu nanti akan dibawa oleh malaikat ke pintu surga. Sampai di pintu surga, apa kata malaikat? Salamun alaikum, selamat bagi kamu, tibtum, kamu sudah berbuat baik, fadkhuluha khalidin, maka masuklah kamu ke dalam surga. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan itu insyaallah. Idza sa'altumullaha fas'aluhul firdaus, kata Nabi, kalau kamu berdoa kepada Allah, mintalah surga jannatul firdaus, surga yang paling tinggi. Ini ada orang sekarang masuk, ya Allah masukkan aku ke dalam surga, yang paling bawah pun jadilah. Nabi tak suruh macam itu. Idza sa'altumullaha fas'aluhul firdaus. Tapi ada pula orang yang dia rasa diri dia tak layak, maka dia berdoa, ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa 'alan naril jahim. Ilahi Allah, lastu lil firdausi ahla, aku rasa-rasanya tak layak untuk masuk dalam surga. Kalau tak layak masuk surga, masuk neraka lah. Wala aqwa 'alan naril jahim, tapi aku tak kuat pula masuk neraka. Itulah syair Abu Nuwas yang selalu dibaca, ilahi lastu lil firdausi ahla. Ya Allah, aku tak layak masuk surga jannatul firdaus. Wala aqwa 'alan naril jahim, tapi aku rupanya tak kuat juga masuk neraka. Kalau gitu kau masuk surga, aku tak layak. Kalau gitu kau masuk neraka, aku tak sanggup. Jadi kau nak ke mana? Nah, ke surga aja lah. Begitu cara dia merayu Allah Subhanahu wa ta'ala.
meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita selalu minta, jangan minta masuk surga, karena semua umat Muhammad SAW pasti masuk surga. Tapi mintalah selamat dari neraka, karena belum tentu umat Muhammad SAW selamat daripada neraka. Maka kita selalu minta itu semua. Dosa kepada Allah Subhanahu wa taala senang. Bukan maknanya saya mengecilkan dosa, tidak, na'udzubillah. Dosa kepada Allah Subhanahu wa taala, man tatahhara, siapa yang berwudu, summa yusalli rak'ataini, sembahyang salat sunat taubat 2 rakaat, summa yastaghfirullah, selepas itu dia minta ampun kepada Allah, illa ghafarallahu lah, Allah ampunkan dosanya, bersih insyaallah. Bersuci, salat sunat 2 rakaat, usolli sunat taubat raka'ataini lillahi ta'ala, summa yastaghfirullah, minta ampun kepada Allah, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa qayyum wa atubu ilaih. Apalagi tadi kita baca sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa 'ahdika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Baik. Tapi dosa kepada manusia, inilah yang paling kita khawatirkan, paling kita takutkan. Ya'ti yaumal qiyamati bi salatin, nanti ada manusia yang datang menghadap Allah bi salatin, salatnya banyak. Salat tahajud, salat witir, salat duha, salat qabliyah, salat ba'diyah, salat isyraq, salat awabin, salat wa zakatin, zakatnya banyak, wa siyamin, puasanya banyak, wa hajjin, hajinya banyak, umrahnya banyak. Tapi ternyata qad syatama hadza, lidahnya kasar mencaci maki si fulan. Wa akala mala hadza, memakan harta si fulan dengan cara batil, dengan cara riba, dengan cara haram, mengalih sempadan tanah. Wa zakatin, zakatnya habis, ukhidzat hasanatuhu, diambil salatnya, diambil puasanya, diambil zakatnya, diambil hajinya, diberikan kepada orang-orang yang dulu dia aniaya, dia zalimi. Summa, selepas itu ternyata orang yang dia zalimi, dia aniaya, masih panjang, masih ramai lagi, beratur menuntut. Ukhidat khatayahum, diambil dosa mereka. Summa turihat ilaih, dicampakkan kepada dia. Summa turiha finnar, dimasukkan ke dalam neraka. Inilah orang yang masuk neraka bukan kerana minum khamar, bukan kerana berzina, bukan kerana riba. Masuk neraka kerana zalim dan aniaya. Mudah-mudahan kita selamat dari perbuatan zalim. Abdul Somad pun kalau tazkirah ini terlampau panjang, zalim juga. Sebab ini bukan hari cuti, ini hari kerja. Maka dah banyak anak menengok, ini dah lalu nih.